Boleh saja. Allah SWT boleh juga melahirkan kamu sebagai umatnya Nabi Isa alaihissalam. Boleh saja. Tetapi Allah SWT mau memuliakan antum. Allah SWT tidak lahirkan antum di zaman itu. Allah reserve dulu ruh kita. Kerana apa? Allah mau menjadikan kita ini umat yang terbaik kepada Nabi yang terbaik, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Sampaikan Allah SWT muliakan kita ni. Allah SWT kata diharamkan syurga itu kepada umat-umat yang lain selagi tidak habis umatnya Nabi Muhammad memasukinya. Allahu Akbar. Allah sayang kita. Hebatnya Allah. Allah cipta masa zaman roh tu, Allah dah reservekan kita dah. Sampaikan Allah muliakan kita ni menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni. Apa hebatnya Nabi kita ni sampai Allah SWT tunjukkan kebesaran Allah kepada Nabi kita. Daripada mukjizat-mukjizat Nabi yang lain, Nabi kita Allah Isra' Mi'rajkan. Allahu Akbar. Daripada bumi ni naik ke langit sampai menghadap Allah, ditemani oleh malaikat Jibril alaihissalam yang azim, yang hebat. Bukan jalan-jalan Nabi yang boleh ada escort malaikat sampai ke langit ni, Sidratul Muntaha Allah. Tapi tak sampai lepas habis. Malaikat Jibril tu tinggi dia. Ulama punya cerita saya dengar, Syura Sabah Sandakan masa tu cerita saya dengar. Dia punya bayan. Malaikat Jibril ni kalau dia berdiri, kepalanya saja mencecah langit yang ketujuh. Penghabisan sudah, itu ketinggiannya. Masa itu kakinya di mana? Kakinya di kerak bumi yang ketujuh, lapis bumi yang ketujuh. Itu besarnya malaikat Jibril menjadi escort kepada Nabi kita. Siapa yang Nabi kita tunggang untuk berjumpa Allah? Allah muliakan Nabi kita. Naiknya apa? Buraq, binatang tunggangan dalam syurga. Kita hari ini sudah naik kereta yang mewah-mewah saja sudah ada rasa riak kita. Masya Allah. Allahu Akbar. Tapi Allah nak muliakan kita, Allah tunjuk kita. Sehingga kan Allah SWT ada firman di dalam Al-Quran, kuntum khaira ummatin uhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kalian adalah umat yang terbaik yang Allah SWT keluarkan, kuruskan daripada rahim ibu kalian dan dihantar ke muka bumi Allah ini untuk memberi manfaat pada seluruh manusia dan segala isinya dalam dunia ini. Apa manfaatnya? Mengajak manusia kepada kebaikan dan mencegah manusia daripada melakukan kemungkaran. Ini kerja-kerja kenabian yang Allah SWT sudah amkan kepada umatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kerja-kerja kenabian yang Allah SWT sudah kasih kepada umat. Dulu kerja-kerja kenabian ini hanya kerja-kerja Nabi saja. Umat hanya mendengar, terima saja perintah dakwah. Tapi sekarang perintah dakwah ini Allah sudah amkan kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membuat kerja-kerja kenabian, mengajak manusia kepada kebaikan dan mencegah manusia daripada melakukan kemungkaran. Tak perlu belajar jauh-jauh. Maulana cakap, tak perlu belajar tinggi-tinggi Abang Zul, tak perlu belajar lama-lama. Lihat dulu sirah para sahabat. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ini hari terima Islam, besoknya sudah Islam ke 9 orang. Apa ilmu yang dia ada? Dia hanya bicara kepada manusia, matahari itu bukan Tuhan, bulan itu bukan Tuhan, batu itu bukan Tuhan, api itu bukan Tuhan, berhala-berhala itu bukan Tuhan. Tuhan kita Allah, la ilaha illallah. Bicara pasal Allah saja sudah bisa memberikan hidayah pada manusia. Hidayah itu milik Allah, tapi kita suarakan yang berikan kesan ke hati mereka Allah. Jadi kita umat yang terbaik akhir zaman ini, Allah SWT sudah muliakan kita sehingga kan nabi-nabi yang terdahulu bertanya kepada Allah, apa istimewanya Allah umat akhir zaman ini, datangnya akhir ke muka bumi Allah ini, tetapi memasuki syurgamu terlebih dahulu daripada umat-umat yang lain. Apa istimewanya umat ini ya Allah? Allah kata ini umat akhir zaman, umat kekasihku. Mereka membuat segala perintah kekasihku, membuat kerja-kerja dakwah, mengajak manusia untuk menyembah aku.
Ini umat akhir zaman yang Allah Subhanahu Wa Taala sudah muliakan. Allah boleh muliakan, Allah boleh lahirkan saja kamu di muka bumi Allah ini menjadi umat-umat yang terdahulu. Tapi enggak, Mas. Allah sayang kamu, Allah muliakan kamu, sehingga kan Allah sudah promosi umat akhir zaman ini, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini di dalam kitab Taurat kepada Nabi Musa. Allah sudah promosi, Allah sudah cerita. Di dalam kitab Zabur kepada Nabi Daud, Allah sudah cerita pasal umat akhir zaman ini. Di dalam kitab Injil kepada Nabi Isa alaihissalam, Allah SWT sudah cerita pasal umat akhir zaman ini. Nanti di akhir zaman nanti akan aku hantar umat yang terbaik di antara segala umat yang pernah aku hantar ke muka bumi aku. Itu umat yang akan memasuki syurga terlebih dahulu. Masya Allah. Saya bang, ayah-ayah, saya ini bukanlah ustaz-ustaz, saya bukanlah maulana, bukan apa, bukan tuan guru apa pun, tak. Saya ini hanyalah mantan rocker saja. Dulu penyanyi rock saya ni. Berlakon-berlakon lah sikit, drama-drama, filem-filem, adalah berlakon sikit-sikit. Watak saya, kalau orang nak tengok kan, kalau orang bila perasan saya budak ni kan, aku rasa kan, watak dia dulu dalam drama dulu, kalau tabung surau, tabung masjid hilang, dia lah, inilah dia. Dia yang kalau buat skodeng-skodeng perempuan, inilah dia budak dulu saya lah. Tapi bila masa tu Maulana pun cerita bila saya dah hijrah, saya 5 tahun dah saya hijrah. Sembang-sembang dengan Maulana cakap, kenapa Abang Zul? Saya pernah dengar Maulana cakap, kenapa kita ini mencari hiburan di zaman kita berhibur dulu, di zaman itu kita cari hiburan kita di kelab-kelab, di karaoke, di pusat-pusat hiburan, di mall. Kenapa? Karena Abang Zul, rahsianya karena hati kita masih lagi gelandangan hidayah. Itu tempat hiburan yang dicari hiburan oleh orang-orang kafir. Hingga kan orang kafir pun enggak menjumpa kebahagiaan di situ. Ada yang balik-baliknya kecewa juga, minum-minum banyaknya kecewa, akhirnya aksiden, akhirnya bunuh orang, akhirnya gaduh-gaduh. Kebahagiaan itu, umat yang terbaik itu Allah SWT sudah letak di dalam hati, di dalam kalbu. Cukup Allah saja. Jadikan sirah-sirah Nabi sebagai pedoman kita. Abang Zul, Nabi Ibrahim, para sahabat pernah bertanya kepada Nabi Ibrahim, ya Ibrahim, bilakah saat yang paling nikmat di dalam hidupmu ya Ibrahim? Nabi Ibrahim kata, saat yang paling nikmat dalam hidupku adalah saat aku dibakar oleh Fir'aun Namrud. Saat dibakar itu adalah saat yang paling nikmat kepada Nabi Ibrahim. Api yang panas itu tidak membakar aku walaupun sehelai bulu romaku, tetapi hanya membakar tali-tali ikatan pada tangan dan kakiku. Masya Allah. Jadi sekarang ayah, bila saya dah hijrah ni, dulu idola saya, yakin saya, faham saya, matlamat saya dalam kehidupan saya semuanya salah. Sejak saya hijrah ni, sejak ayahanda saya meninggal 5 tahun yang lepas, sejak saya cuba bawa diri, nak dekatkan diri kepada agama, baru saya nampak kebahagiaan tu Allah SWT tak pernah pun ada firmankan di dalam Al-Quran sebaris ayat ataupun sepatah perkataan. Kebahagiaan itu ada hubung kaitnya dengan rumah yang besar. Kebahagiaan itu ada hubung kaitnya dengan duit yang banyak. Kebahagiaan itu ada hubung kaitnya dengan kedudukan, darjat, pangkat yang besar, jawatan, gaji yang besar. Masya Allah, tidak ada hubung kaitnya. Allah SWT hanya katakan kebahagiaan itu ada hubung kaitnya di dalam ketaatan kepada aku dan mengikut cara kekasihku Nabi Muhammad SAW. Patutlah ayah-ayah dulu masa saya tengah sibuk dalam industri hiburan dulu, saya tak salahkan industri hiburan, tidak. Ada kawan-kawan saya dalam industri hiburan yang pernah saya nampak rajin solat, jaga solat apa semua, tapi saya lah yang laranya. Tapi masa tengah tu dulu kita cari hiburan, rupanya patutlah tak bahagia. Baru kita faham sekarang. Dulu Maulana kata, dulu kita ini seronok di dalam nikmatnya kemungkaran, nikmatnya kemaksiatan. Sekarang ini kenapa kita bisa tenang? Ketenangan itu milik Allah, Abang Zul. Kenapa? Allah buktikan adanya orang-orang yang tidak menyembah Allah, yang agamanya bukan Islam, uangnya banyak, berjuta,
Bilion-bilion ada, tapi akhirnya terjun bangunan bunuh diri. Kenapa? Enggak ada hubung kaitnya kebahagiaan dengan uang yang banyak, pangkat yang besar. Enggak ada, Abang Zul. Allah SWT boleh kasih ketenangan kepada manusia yang tidur di kaki lima dan makan sisa-sisa roti saja daripada tong sampah. Allah boleh kasih ketenangan kepada mereka. Allah kasih kemuliaan kepada mereka sekiranya ada takwa dalam diri mereka. Sekarang kau belajar-belajar, Abang Zul. Belajar-belajarlah. Saya cuba belajar-belajar yang memanglah bila mula-mula dulu ustaz-ustaz kata kalau nak hijrah ni Zul akan menuntut antum sampai menitiskan air mata dia. Saya tak faham masa tu. Tapi bila kita dah cuba belajar-belajar, tukar suasana, tukar pergaulan, tukar aktiviti kita. Dulu aktiviti kita asyik kat kelab-kelab je, macam tu lah lebih kurang lah. Dekat studio je apa semua. Tapi bila kita tukar aktiviti kita, bila kita bertukar pergaulan kita, kawan-kawan lama kita tak tinggalkan, masih lagi berhubung. Tapi baru kita faham nikmat di dalam ketaatan, taat kepada Allah. Saya bukannya alim pun, saya belum lagi tak ada apa pun. Tapi kita ni itulah, ini hari bukanlah majlis ilmu, ini hanyalah tazkirah saja kan. Tauliah kita hanyalah motivasi saja. Tak ada tauliah, kita tak sentuh hukum hakam, halal haram, dosa pahala, kita tak sentuh. Itu bukan saya punya ahli saya bukan. Saya selalu bersama dengan jemaah tabligh. Jadi kita selalu dengar maulana-maulana, alim ulama, ustaz-ustaz kita punya ceramah, punya bayan kita dengar. Jadi benda tu kita apply pada diri kita. Baru saya faham kita ni umat yang terbaik. Buat sikit-sikit saja. Dulu kalau kita mau bandingkan Allah ini mau memuliakan kita bukan dengan sujud solat kita, enggak. Tapi kerana usaha dakwah ini, kalau mau kira sujud kita dibandingkan dengan umat Bani Israel yang terdahulu, kita sekarang sujud kita ada orang yang dahinya hitam saja, Abang Zul. Tapi Bani Israel dahulu kalau bersujud, tempat yang mereka sujud itu pecah dan merekah, Abang Zul. Ada yang mereka bersujud Jumaat pagi ini, nanti Jumaat minggu depan baru mereka bangun. Itu saat mereka dulu, cara ibadah mereka. Tak terlawan kita. Allah tidak memuliakan kita dengan zikir kita. Kalau dibandingkan dengan zikir umat Bani Israel yang terdahulu, mereka berzikir di tepi laut, air yang masin itu bisa menjadi manis. Itu orang Bani Israel dulu kalau berzikir. Kalau mereka berzikir di rumah mereka tengah-tengah malam, mumpung rumah mereka mampu mengeluarkan cahaya sampai ke Sidratul Muntaha. Kalau mereka berzikir di dalam gua itu mampu mengeluarkan cahaya. Itu hebatnya orang dulu. Tapi kerana kita ini buat kerja dakwah, mereka tidak buat kerja dakwah, mereka hanya beramal saja. Tapi kita dengan amal kita buat kerja dakwah. Dakwah ini hanya bicara tentang kebesaran Allah saja. Bicara saja setiap hari. Niatkan dalam hati kita setiap hari kita keluar dari rumah, memang niat kita apa saja profesi kita, kita wajib berdakwah. Dakwah ini bukannya profesi, tapi apa saja profesi kita, dakwah wajib jalan. Doktor dakwahnya bukan bicara kepada manusia, ini ubat, ibu makan nanti ibu sehat. Jangan bicaranya, sangkut pautkan bicaranya dengan kebesaran Allah. Ibu, ini sakitnya begini, makan ubat ini ya, insya-Allah. Ubat ini asbab saja, yang kasih sehat kena yakin ya, yang kasih sehatnya Allah. Yang kasih hidupnya Allah, yang kasih matinya Allah. Kenapa? Minggu lepas ada seorang bapa itu datangnya, sakitnya begini juga, saya kasih ubat yang sama. Tapi dia makan, dia mati. Jadi sekarang bicarakan, doktor ini mau ada bicaranya, bicara kebesaran Allah. Ada tu saya dengar alim ulama cakap, nak tengok kadang-kadang tu manusianya, dia punya apa ni, profesinya, walaupun apa saja profesinya, dia buat kerja dakwah sebagai umat yang terbaik, sebagai tukang urut pun, urut kaki saja, refleksologi. Urut kaki sakit, dia kata kalau sakit bilang Allah ya, Bu. Kalau sedap urutannya ini bilang Allah juga. Kerana sakitnya dari Allah, sihatnya pun sedapnya dari Allah. Kakinya ini elok, nanti jangan kata kerana saya urut. Tidak, saya ini hanya praktikkan saja, tapi yang kasih elok kakinya Allah. Ini bicara dakwah. Simple saja. Kalau dulu para sahabat dakwahnya berjuang untuk tegakkan agama, lagi hebat ayah-ayah, ibu-ibu. Kita ini sekarang mau berdakwah hanya bicara tentang kebesaran Allah saja. Promosi kepada manusia tentang syiar Islam, indahnya Islam, akhlak kita. Dulu Nabi hanya dengan akhlaknya saja
orang kafir boleh masuk Islam. Terlihat Nabi dari jauh saja. Nabi yang terbaik, keluarganya keluarga yang terbaik, sahabat-sahabatnya sahabat yang terbaik, kampungnya kampung yang terbaik, amal ibadahnya amal ibadah yang terbaik, akhlaknya akhlak yang terbaik, fikirnya fikir terbaik, risau yang terbaik, umatnya umat yang terbaik. Masya Allah. Sekarang baru saya faham lah. Dulu tak faham. Sekarang ni bila kita dengar-dengar ustaz-ustaz alim ulama punya cerita, baru kita nampaklah kebesaran Allah. Barulah kita kenal idola kita pun dah tertukar dah. Allah SWT boleh saja menghinakan raja-raja yang di dalam istana itu tanpa merampas istana dan tahtanya. Allah boleh menghinakan saja raja-raja itu sekiranya enggak ada takwa di dalam hatinya. Dan Allah SWT boleh saja memuliakan manusia-manusia yang tidur di kaki lima, yang makan daripada sisa-sisa tong sampah saja, tanpa memberikan mereka rumah yang besar, tanpa memberikan mereka kejayaan, kemewahan, enggak. Tapi Allah boleh berikan mereka kemuliaan dengan adanya takwa mereka kepada Allah. Allah perintahkan kesusahan, wahai kesusahan, pergilah kamu kepada manusia yang itu, seranglah dia dan berilah dia kesusahan. Kepada orang kaya itu, walaupun dia ada harta yang banyak, tapi dengan hartanya dia merasakan kesusahan. Karena apa? Karena dia enggak ada takwa. Allah perintahkan kebahagiaan, wahai kebahagiaan, pergilah engkau kepada hamba aku yang bertakwa itu, yang tidur di kaki lima itu, berikan kegembiraan kepada mereka, senyum saja mereka setiap hari. Jadi sekarang baru saya nampak kebahagiaan tu dalam agama. Ayah-ayah cakap terus terang lah ni, lillahi ta'ala, musim Covid ni, saya ni Zul Handy Black. Dulu bila saya dah hijrah tu, dah tak adalah berlakon-berlakon lagi, tak adalah show-show, konsert-konsert macam dulu lagi, tak ada. Tapi banyak juga saya terlibat dalam program-program yang macam ni lah, masjid-masjid, surau-surau, universiti, college, jabatan-jabatan kerajaan swasta ada panggil kita buat tazkirah macam ni. Rupanya dulu masa nak hijrah tu risau. Ada orang bertanya pada kita, nanti nak survive macam mana ni kalau tak berlakon? Kalau dah tak nyanyi besok dah nak survive macam mana ni? Sebab nak tambah keyakinan, usaha atas iman, saya belajar susah dulu. Lebih lagi musim Covid ni itu hari, dah tak ada pula masjid yang buka. Lama kan, dalam tempoh yang lama, program-program karnival Islamik semua banyak yang dah tak ada. Tapi sampai ini hari, bila kita faham dan bersyukur, Allah SWT kasih kita ketenangan, kita faham sampai ini hari masih lagi saya makan nasi. Tak ada pun Allah SWT duga kita sampai kita ni duduk mengempat makan kulit kayu kering macam para sahabat dulu-dulu, tak ada. Makan daun kering, tak ada. Kita susah-susah pun musim Covid tu lagi pun ada jugalah makan beras lagi, makan nasi lagi. Alhamdulillah. Dia Allah SWT nak pelihara kita, Bang Zul. Allah pelihara kita walaupun ada dugaan di akhir zaman ini satu dunia diduga begini, tapi Allah masih pelihara kita. Kita lihatlah di Malaysia ini, syukur alhamdulillah lah, masih lagi terkawal. Alhamdulillah. Ini umat yang terbaik yang Allah SWT pelihara. Ini umat akhir zaman ini, yang mungkin sengsara itu, mungkin itu musuh-musuh Allah. Yang mati syahid, itu kita terima, bersyukur. Kita pun cemburu juga. Tapi itu ada umat yang terbaik. Apa lagi bang, ayah-ayah saya nak buat sekarang ni? Tak ada benda lah. Saya cuba buat hubungan yang baik dengan orang, jaga akhlak kita, jaga amal ibadat kita. Dulu kita ni kalau nak kata gaji puluh-puluh ribu juga bang, satu filem kalau sign kontrak 20 ribu tu dah insya-Allah boleh dapat lah. Satu scene saya ni kalau terlibat dalam filem dulu 1000. Bila saya tanya scriptwriter, saya tanya senang je, berapa scene saya terlibat? Dia kata abang terlibat dalam 25 scene. Dah tahu dah 25 ribu dah gaji aku. Aku tahu dah. Tak kira lah nak syuting berapa hari, tapi kita kira scene, satu scene 1000 kan. Sign kontrak. Kalau drama, ya, masa saya syuting drama-drama dulu, gaji saya satu hari 500. Satu hari punya gaji. Terlibat berapa hari ni drama, saya tengok jadual.
Abang jadual abang terlibat 10 hari. 10 hari kali yang 500 dah tahu dah. Kalau terlajak hari tambah. Sekarang ni ayah-ayah masa tengah banyak duit dulu tu tak happy pun, tak rasa pun tenang ni, tak sampai masjid saya. Allah Akbar, ni dia kalau nak cerita. Allah masih banyak lagi tutup aib kita, tapi kita nak cerita sikit ayah-ayah, hikmahnya ni baru kita faham. Bila kita faham kita umat yang terbaik ni, baru kita nak ada rasa ketaatan, barulah kita pergi masjid. Dulu tak. Dulu saya sombong pada Allah. Tapi sekarang ni insya-Allah lah faham perkara-perkara baik, umat yang terbaik. Sampaikan sekarang ni ada juga orang masjid, orang surau kat sini tanya, lama tak nampak, tak datang masjid, tak datang surau. Sebenarnya saya khidmat kat rumah. Mak mertua saya ada kat rumah saya sekarang ni, tinggal dengan saya, tak berapa sihat. Dia ada stroke kan. Jadi kurang sikit aktiviti kat luar. Tapi bila kita fikir-fikir balik, kita nak syukurlah semua ni. Umat yang terbaik, dia akan faham. Orang cakap, Allah ini ujian. Ujian ni yang Allah nak kasih pahala ni sebenarnya. Sehingga akan kita terlupa. Nabi pernah ada bersabda. Nabi kata apa Abang Zul? Dia kata, sekiranya tapak kaki kamu tercucuk dengan duri sekalipun, yakinlah itulah jalan-jalan Allah SWT mau menghapuskan dosa kamu. Yakinlah. Ibu kita sakit, dosa-dosanya terhapus, InsyaAllah. Jadi pengajaran kat kita. Kita kadang-kadang terfikir, masa aku ni, kita teringat alim ulama cakap, mati tidak mengejar yang sakit, mati tidak mengejar yang tua Abang Zul. Kau lihatlah, kadang-kadang ada bayi yang baru lahir 2-3 jam saja dia hidup, enggak pernah sakit, enggak pernah sampai tua dia, tapi dia sudah mati. Tapi ada pakcik-pakcik yang di kampung-kampung atuk-atuk itu kita jumpa, wah hisapnya rokok daun di kedai kopi, minum kopi. Umurnya sudah berapa? 90. Jadi bila sekarang ni kita melihat orang yang sakit, jadikan ini semua peringatan. Saya bersyukurlah ayah-ayah, ibu-ibu, saya bersyukur sekarang ni dengan adanya, senang katalah, sinar nur hidayah lah saya dapat. Alhamdulillah saya dapat duduk dengan ayah-ayah, abang-abang. Ramai lagi yang alim-alim, lebih alim pada saya ni, banyak ilmu daripada saya ni. Tapi Allah nak muliakan kita. Maulana cakap, Allah nak muliakan kita Zul, kau buat dulu jalan agama, nanti Allah akan muliakan kau. Dulu kau mencari kemuliaan dengan profesi kau cari kemuliaan dengan glamour semua, tapi sebenarnya kau lupa Allah tak muliakan kau dengan cara tu. Allah muliakan kau dalam ketaatan kepada Allah. Sampaikan sekarang ni ayah-ayah, tak pernah saya termimpi, tak pernah saya bercita-cita nak duduk dalam masjid depan ni kasih tazkirah macam ni, tak pernah pun. Tak pernah ada dalam diri saya cita-cita saya. Tapi Allah nak muliakan kita, Allah boleh saja. Bukan saya belajar tinggi-tinggi agama pun tak, tapi sampai macam ni keadaan saya sekarang. Allah kasih kita kemuliaan. Kau kena faham Zul, kemuliaan itu bukan dengan adanya pangkat-pangkat, duit yang banyak. Tidak. Allah yang kasih kemuliaan. Dapat Allah, kau dapat segala-galanya. Tapi kalau kau hilang Allah, kau akan hilang segala-galanya. Biarlah kau hilang jawatan kerana Allah, tapi jangan kau hilang Allah kerana jawatan. Biar kau hilang populariti kau kerana Allah, jangan kau hilang Allah kerana populariti kau. Masya Allah. Kawan-kawan saya ramai lagi yang artis-artis tu. Saya tak salahkan dia orang, tapi saya masa saya duduk dalam bidang artis dulu, saya hanyut teruk. Nak cerita, kalau orang cakap 5 minit Abang Zul kau bicara pasal agama, masa tu kalau orang yang bukan Islam tanya kita, please tell me something about Islam, mampu kita tak reti nak cakap apa. Tapi bila kita nak pegang ini identiti umat yang terbaik yang akan memasuki syurga terlebih dahulu daripada umat-umat yang lain, kita ini umatnya Nabi Muhammad SAW, pandai bicara tentang agama. Kalau sekujur tubuh kita yang kita ada ini tapi kita enggak gunakan untuk agama, ulaika kal an'am, kamu lebih hina daripada seekor binatang. Pernah kan ada bicara yang begitu kan daripada Nabi? Oh, ada lalat lah, masya-Allah. Jadi sekarang ni ayah-ayah, ibu-ibu, saya ni bukan nak cakap saya ni hebat, saya pandai, tidak. Tapi saja-saja kita nak share, buat perkongsian supaya kita ni buat kerja yang terbaik, mengajak manusia kepada kebaikan. Dulu saya ajak manusia pergi karaoke.
Habis syuting, karaoke lah malam ni. Ramai datang ayah-ayah. Seorang je kita WhatsApp, kita message, datangnya 20 orang kadang-kadang. Tapi sekarang ni bila kita saja-saja buat street dakwah, jumpa manusia kat mana-mana pun, jom kita solat, jom kita masjid, jom. 20 orang kita jumpa, kadang-kadang seorang pun tak tentu ikut. Baru kita nampak inilah dia usaha yang Allah SWT muliakan kita ni sebagai umat akhir zaman. Yang kerja-kerja yang hebat-hebat, yang berniaga hebat-hebat, bicara kepada manusia, suksesnya perniagaan saya ini bukan karena saya pandai berniaga, tidak. Allah yang kasih sukses. Karena orang lain juga berniaga, mereka juga berdagang, mereka juga ada modal yang besar, mereka juga ada akaun yang baik, mereka juga ada pekerja-pekerjaan baik. Kenapa bisnis mereka enggak sukses? Karena sukses itu dalam genggaman Allah. Bicara kepada manusia, ini barang dalam rumah-rumah saya ini bukan milik saya ni, milik Allah. Baru orang cakap, ini dia orang yang buat usaha dakwah. Saluran hati kita ada 4, fikiran kita, pandangan kita, pendengaran kita, bicara kita. Kalau kita fikir tentang bisnes, kita lihat tentang bisnes kita bicara tentang bisnes kita, memang bisnes kita yang akan masuk dalam hati kita. Kalau kita fikirkan tentang ternakan kita lihat ternakan kita bicara tentang ternakan kita fikirkan tentang ternakan kita, memang kebesaran ternakan kita yang akan masuk dalam hati kita. Cuba-cuba Abang Zul belajar, fikir tentang kebesaran Allah, lihat tentang kebesaran Allah, dengar tentang kebesaran Allah, bicara tentang kebesaran Allah. Ini 4 perkara saluran hati, supaya yakinlah kebesaran Allah akan masuk dalam hati kau. Hidup sederhana-sederhana saja Abang Zul, belajar. Bila saya keluar kurus tahun lepas ke Sabah, baru saya faham hidup sederhana-sederhana saja. Masa kita keluar tu, saya handphone ni adalah satu, tapi saya ada satu lagi handphone Nokia yang RM80 tu je. Masa tu saya bawa yang Nokia tu je, yang handphone ni saya tak pakai sangat. Ada yang jemaah lain handphone ada yang canggih punya, iPhone apa dah. Bila kita iktikaf dekat masjid mana-mana, kita ni tidur lena je, kita charge phone dekat tiang tu, minta izin lah dengan masjid semua untuk charge phone, semua dia orang izinkan. Kita charge phone selamba je kita tidur. Orang yang iPhone 10 ke tak tahulah, tak tidur dia, kejap-kejap bangun tengok phone, kejap-kejap bangun. Baru saya faham Maulana cakap, hidup ni sederhana saja Abang Zul. Sederhana, simple life, simple problem. Baru saya nampak. Jadi bukanlah saya nak salahkan kawan-kawan kita yang ada harta tu, tapi kita nak ambil ilmu tu baru saya nampak. Allah nak ajar kita kadang-kadang tu bukan hanya sekadar mendengar, dalam pengalaman hidup pun. Sepanjang hidup saya dah hijrah ni pun macam-macam pengalaman Allah SWT tunjuk. Baru kita faham lah. Dulu duit kalau kurang sikit, ada sikit risau lah, ada sikit risau. Tapi sekarang ni bila saya nak keyakinan bergantungan kita kepada Allah SWT, keluarga kita pun tahu kita ni tak buat kerja apa pun, tahu. Saudara mara kita semua tahu. Tapi Alhamdulillah Allah masih pelihara saya lagi, boleh lagi kita duduk kat Bukit Antarabangsa ni, hidup elok, makan, kenderaan ada. Masya Allah, Allah nak muliakan kita. Hebat. Ada orang-orang yang kerja hebat-hebat sebelum ni pun, bila saya tengok yang hijrahnya hardcore lah, hijrahnya hardcore. Tapi kita bukan nak tolak dunia, tak. Tapi bila dia hijrah dia tu hardcore, kita tengok rupa-rupanya sampaikan alim ulama cerita lah, ni dekat luar negara, Allah SWT hantar lebah bersarang dekat belakang rumah dia, kat pokok dia, sampaikan sarang tu boleh jadi dia buat bisnes madu. Dah tak kerja apa lagi dah, dia berhenti, tapi dia boleh buat bisnes madu. Sampai macam tu yang Allah menjana rezeki kamu. Kau buat dulu kerja agama Allah ni, buat dulu, nanti Allah pelihara kau. Kenapa kau perlu risau? Raja yang mau katanya mau memelihara satu negara, silap hari bulan dirinya sendiri pun dia tidak bisa terjaga. Kalau Allah mau kasih dia sakit, dia tetap sakit walaupun dia raja. Jadi kita mau yakin, ini kita sebagai umat yang terbaik ini Allah pelihara kita. Apa saja yang Allah